ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Asóror nomazor fore mubarak thaim maze Allah, onor dorbarot hát tuli dua gorir. Allah, añárare kobor azab sára, jahannamor azabottú basai raikko. Allah, Ruáingar sókor faní fusaiya banai de, Allah. Sára duniyar kuna kuna zedún mozlum Ruáinga koum ól asé, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Bangladecóre cúnar Bangla banai de, Allah. Kalima corif fori fori duniyattú zaibálla toufik. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Íba óilde, íba de asé, yar agottú añára aiyédde thaim mazé prodán montiri aiccíl, yar baade añára eçé onor fore kempor mazé aiyóre añárar fuain sáindore íba nize bazaiyóre añárare sóhojogita goijjé. Yían olla bóli, íbar entekal olla bóli añára beggúne dua goríbolla añárattú ayojon gorá foredde. Ó, yar age zettún mazé añára Bangladecór mazé sáhara loitó accílam, en sulam mazé añárar ma Khaleda Ziyaye añára rifúzir ókkolóre becá becí doiya muhábbot goijjé, zendilla cúzubita gorón asé, endilla cúzubita goijjé, añárar guragara fuaindóre bicí muhábbot ador bácona goijjé. Ar fura duniyair mazé añárar hotágan, añárar arsúar lan foóñsai diyé. Yían baade onorár muúntu añára hotá hoiddíri, lekin añára moót foijjonto añára fura Rohingya koume, fura Rohingya komiuniti añára moót foijjonto añára Rohingya koume de asé, añára honódin añára de asé íbar ehésanire añára híbar duara añára honódin búli no faijjúm, añára forá no faijjúm. Hás gorí Bangladecór zononettirir entekal ówa mani fura Bangladecór no, fura Rohingya komiunitir uggwá zononettiri entekal óiye de endilla mone gorír añára. Añárálla ekmatro zodi Bangladecór mazé zodi monottú honikka bisar saiyé de boile sorkar, Awami Lig sorkar 3 gonta rukiya rakí dil, eta aita no de. Aita no de. Ó hotá. Khaleda Ziya no. Bangladecór uggwá nirocóttu niroc manúic moille duarottú ingo. Her humanity, her compassion about the Rohingya refugee. MP diya diya. Ehón incállah añára ze onorá na deikón, añárar rin ehón Zendilla dinor, hé dinor jubba gat diye to. Are deeply saddened today and praying to the Almighty Allah.